Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Bacanya apa? Dan kesempurnaan. Dan adapun kesempurnaan ruku' itu di dalam tiga perkara. Pertamanya, bahwa engkau ratakan belakangmu, dan jangan engkau tundukkan, dan jangan engkau tinggikan. Rata belakang. Jangan talalu bungkuk, jangan tinggi. Ya lah. Kita ini bicara tentang nang sempurna pang. Kalau nang sah, sah aja sudah nang kaya ini ruku' tu. Kalau sini sah, nang penting tangan sini sampai nah. Nah, ini sah sudah. Ini sah. Tapi ini tinggi ngarannya. Tapi kalau bicara sah, sah. Nah, tapi nang bagus, nang sempurna tu nang rata. Nah, jangan kaya ini, talalu bungkuk, jangan kaya ini, ya lah. Nah, ini. Dan keduanya, bahwa engkau hantarkan dua tanganmu itu atas dua lututmu. Walau ini sunat hukumnya, walaupun sah kada diandak. Misalnya ruku itu kaya ini haja nah, sah haja. Tapi nang sunnahnya itu nang sempurna sesuai sunnah, andak ke sini. Nah, tangan tu, nah, ke arah kiblat, jangan nang kaya ini. Ini. Dan bahwa engkau hunjurkan segala anak jarimu ke kiblat. Itu deh. Jangan kaya itu waktu maandak kalintuhut nitu. Nah, tu, ya, jadi kaya ini rata, nah, rata ke kiblat ngarannya tuh. Dan ketiganya, bahwa tuma'ninah engkau di dalam ruku. Wajib nih, ini tuma'ninah nih. Sekadar membaca tasbih. Dan engkau baca tasbih serta ta'zim, dan engkau baca tasbih serta ta'zim, dan tetap pada Allah Ta'ala. Nah, itu tetap pada mengingat Allah. Nah, itu jadi bacaannya subhana rabbiyal azim. Nah, itu. Nah, ditambahi wa bihamdih, sarah haja, ada haja riwayatnya jua. Dan adapun kesempurnaannya sujud itu di dalam tiga perkara. Pertamanya, bahwa sujud engkau dengan anggota yang tujuh. Dahi. Iyalah. Berarti pertama dahulu lintuhut, turunakan dua lintuhut. Nah, ya Allah, turunakan. Kemudian dua batis. Anu dua napa? Ini dua, anu, dua tangan. Hanyar dahi. Jadi anggota sujudnya itu tuh dua batis, dua lintuhut, dua tangan, dahi. Jadi nang diturunakan tuh napa begitu anu, ha, lintuhut bedahulu. Tapi amun bedahulu tangan pang ada haja riwayatnya. Apalagi bagi urang-urang nang sakit lintuhut. Han. Jadi riwayat hadis tu ada Nabi nang bedahulu lintuhut, ada nang bedahulu tangan. Imbah itu nah sidin sujud, bedahulu lintuhut ada Nabi tu. Badahulu tangan ada jua. Lalu dipahami ulih ulama, badahulu lintuhut itu kebanyakan gawian Nabi. Tapi dalam keadaan hal-hal tertentu, semisal sidin garing, dalam kondisi sidin sudah uzur, Nabi bedahulu tangan. Nah, jadi agama Islam ini nyaman, mudah, asal kita hakun mengaji. Kita rancak kalu jua asa sakit batis, sakit lintuhut, apalagi bakas main bal, ya lah. Sakit lintuhut misalnya, jadi tangan bedahulu diturunakan. Pertamanya bahwa sujud engkau dengan anggota yang tujuh. Dan engkau hantarkan dua tanganmu berbetulan dua bahumu. Itu. Jangan tangan nang kaya anu anjing betakap ini nah, lah. Nah, jangan nang kaya itu. Kaya sujud anjing lagi. Nah, aja kaya ini. Kaya ini nah. Jadi dua tangan tu berbetulan bapintangan lawan dua bahu. Dan keduanya bahwa jangan engkau hamparkan dua hastamu. Ini hasta ngarannya, ini hasta, ini hasta, jangan dihamparakan nah, ditikapakan ka lantai. Nah, kaya ini diangkat, jangan ini. Nah. Dan ketiganya bahwa tuma'ninah engkau di dalam sujud serta membaca tasbih dan ta'zim, yaitu subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dan adapun kesempurnaannya duduk itu di dalam tiga perkara. Pertamanya bahwa duduk engkau atas kakimu yang kiri. Duduk napa? Duduk antara dua sujud tuh, nang diduduki batis kiri. Dan engkau dirikan kakimu yang kanan bagi nang kawa. Tapi bagi nang baaritan, kada papa jua dihunju anuakan, kada didiriakan jarijinya nitu. Agama kada memaksa. Agama kada mempersulit hambanya, umatnya. Bagi nang kawa, nang sehat, diriakan batis tu nah. Jarijinya tu diriakan jua. Tikin, sakira jariji tu mahadap ka kiblat. Dan keduanya bahwa engkau baca tahiyat waktu tasyahud awal atau tasyahud akhir dengan ta'zim, dan engkau doakan bagi dirimu dan bagi sekalian mukmin. Itu bila tasyahud akhir. Dan ketiganya bahwa memberi salam engkau dengan sempurnanya. Dan adapun kesempurnaannya salam itu di dalam tiga perkara. Pertamanya bahwa adalah serta niat yang benar daripada hatimu. Nah, kalau nang ini memang mun kawa, berarti baru dipadahi mun kawa, waktu salam nang itu tu baniat keluar dari sembahyang. Tapi harus baimbai lawan salamnya. Bila badahulu niat handak keluar pada sembahyang, batal sembahyangnya. Bila sudah salam hanyar baniat, sia-sia ai jua. Amun kawa. Tapi ujar ulama fikih, bagi nang kada mahir kada usah gin. Nya otomatis saja sudah bila kita salam, berarti kita keluar tu pada sembahyang. Kada perlu diniatakan di hati, aku keluar pada sembahyang. Walaupun ada sebagian ulama nang mensunnahkan itu. Dan keduanya bahwa adalah salam engkau atas mereka yang di kananmu daripada manusia, jin, malaikat. Berarti tatap assalamualaikum. Jangan nang, oh, imam makmumku saikung haja, assalamualaika, kada mau. Apalagi imbah urang hanyar kawin, makmumku biniku haja, assalamualaiki misalnya. Nah, kada mau nitu, tatap assalamualaikum. Dan keduanya bahwa adalah salam engkau atas mereka yang di kananmu dan yang di kirimu daripada malaikat hafazah dan jin dan manusia yang Islam. Dan ketiganya bahwa jangan melampaui pandanganmu akan bahumu. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi nang diitihi bahu haja. Apalagi nang assalamualaikum warahmatullah. Wah, maksudnya basisiritan lah pulang. Bakikijipan lah pulang. Han bahu haja. Hibat kitab nih, bujur-bujur dianunya nah. Tuntung salam perlu ikhlas. Nah, ikhlas tu nang apa? Jelasan sidin pulang nah. Dan adapun kesempurnaannya ikhlas itu di dalam tiga perkara. Pertamanya bahwa engkau tuntut dengan sembahyang engkau itu ridha Allah Ta'ala. Dan jangan engkau tuntut ridha manusia. Apa manusia nih? Ada kita bersembahyang, kita beribadah, paling memuji, pujian tu angin wara. Jadi duit lah, coba pikirakan lah. Nah, urang memuji kita, menyanjung kita, jadi duit lah. Nah, jadi baras lah. Malahan kadang-kadang urang nang dipuji lagi nang kaluar duit, urangnya ambungan. Dipuji-puji urang lalu kaluar ai duit membayarakan, iyalah, membayarakan di warung. Dan jangan engkau tuntut ridha manusia. Dan keduanya, kesempurnaan ikhlas itu bahwa engkau ketahui taufik itu daripada Allah Ta'ala. Napa arti taufik, napa? Khalqu qudratit ta'ah. Kita diberi Allah kemampuan untuk manggawi taat, itu taufik. Kita kawa sembahyang nini nah, karena Allah mangawaakan. Nah, sakira kita jangan jatuh kepada ujub. Karena nang ngaran ikhlas itu salamat daripada ria, memandang urang, salamat daripada ujub, tapandang diri saurang. Itu. Dan ketiganya bahwa engkau peliharakan akan sembahyangmu. Artinya digawi tarus. Jangan baampihan sembahyang tuh. Jangan, apalagi tamat sembahyang. Dan engkau kekalkan akan dia hingga hilang ia serta darimu, hilang kewajibannya itu dari diri kita. Dengan apa? Dengan matimu. Jadi kewajiban sembahyang tu hanya hilang dari kita bila kita mati. Bila kita mati hanyar ampih wajib sembahyang. Bila hidup haja wajib tarus sembahyang. Kadada habisnya, kadada tamatnya sembahyang nitu. Nah, di sini Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam manakibnya beliau berkisah bahwa ketika dalam khalwat, sidin melihat cahaya terang benderang menyinari ufuk penjuru-penjuru langit. Asal kadap langit tuh, tiba-tiba tarang. Nah, dalam terang itu ada suara sekalinya. Ujar suara tadi, "Wahai Abdul Qadir, ana rabbuka, aku Tuhanmu. Aku Tuhanmu. Dan aku telah menghalalkan kepadamu apa-apa nang dulu aku haramkan. Termasuk sembahyang haram ditinggalakan. Kuhalalkan bagi ikam. Kada usah sembahyang lagi. Tamat sudah ikam sembahyang." Itu pahamannya nih, contohnya. Nah, lalu Syekh Abdul Qadir Jailani, sidin serta merta bersuara, ujar sidin, "Ikhsa ya la'in. Enyahlah kamu, wahai yang terkutuk. Enyahlah kamu, wahai makhluk yang terkutuk. Maka seketika nang cahaya nang menerangi ufuk itu jadi kadap, kadap. Lalu dari kegelapan itu timbul suara, "Wahai Syekh Abdul Qadir Jilani, engkau selamat daripada godaanku dengan ilmumu." Padahal dengan cara semacam nang ini, 70 urang siddiqin. Nah, pahamannya, 70 urang nang handak jadi wali sudah. Kan? Nang handak jadi wali sudah, telah kusesatkan dengan cara semacam nang ini. Nah, jadi kemungkinan besar ilmu-ilmu nang betamat sembahyang tu sanadnya, asal usulnya mungkin daripada nang 70 itu. Nang 70 nitu nah, malajarakan ka urang, malajarakan ka urang sampai wayah ini. Jadi mulai zaman Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani jua sudah. Jadi ditanya urang, "Wahai Tuan Syekh, di mana pian tahu bahwa itu bukan Tuhan?" Bayangkan nah ujiannya, waktu khalwat, tiba-tiba nang suasana kadap jadi tarang, jadi tarang. Ya, basuara, ada suara. Di mana pian tahunya? Nah, Tuan Syekh ini bijaksananya sidin lah. Padahal dari segi tauhid kan, kalau orang belajar tauhid, tahu Allah Ta'ala itu laisa kamitslihi syai', ya kalo? Allah Ta'ala laisa kamitslihi syai', Allah kada sama lawan nang baharu, nang cahaya, karena bila kawa masih ditangkap ulih panca indra nang ini, lain Allah Ta'ala. Karena mata ini punya keterbatasan. Dia bisa malihat, tapi kada kawa malihat nang talalu parak, kada kawa malihat nang talalu jauh. Talinga bisa mandangar, punya keterbatasan, kada kawa malihat, kada kawa mandangar nang talalu jauh, kada kawa mandangar nang talalu parak, apalagi nang barucau, kada paham. Nah, akal pikiran kaya itu jua. Akal kita ini punya keterbatasan. Sebagaimana mata fungsinya ada batas, talinga bisa mendengar ada batas. Sama jua, akal ini bisa berpikir tapi ada batas. Dia kada akan bisa mampu memperdapati zat nang kadada hingga. Zat nang maha kadada batas, yaitu zat Allah Ta'ala. Tapi Tuan Syekh sidin kada mau membahas talalu itu, karena orang-orang awam kada mangarti. Sidin menjelaskan dengan cara nang mudah haja, jar sidin, "Aku tahu itu bukan Tuhan." Di mana? Di ucapannya, jar sidin. Ucapannya napa? "Kuhalalkan napa nang kuharamakan." Kada mungkin Tuhan. Nang sudah nang diharamakan kada mungkin jadi halal. Nah, itu haja sidin. Nah, bijaksananya Tuan Syekh nih dalam memberikan penjelasan kepada murid-murid sidin. Kada mungkin nang asal wajib sembahyang tiba-tiba dihalalkan, boleh kada sembahyang karena makam tertentu, mencapai derajat nang tertentu. Baginda Nabi haja paling mulia makhluk, sidin kada pernah ninggalakan sembahyang. Jangankan meninggalakan sembahyang, sembahyang saurangan haja Nabi kada suah. Sembahyang saurangan Nabi haja kada suah. Baik sidin keadaan sakit atau sidin musafir. Jadi kemungkinan besar nang ilmu-ilmu tamat sembahyang tu caka istilah ada sanadnya, caka istilah, tapi betaha jua pang kadada jua. Caka ada sanad ijazahnya bisa sampai nang ka 70 nitu, ya kalo. Nang badapat lawan syaitan nang mangaku jadi Tuhan tu. Adapun yang kedua, yakni mengetahui dan mengiktikadkan rahasia tiap-tiap rukun dan lainnya. Dan yaitu di dalam beberapa perkara. Pertamanya, apabila engkau dengar orang yang bang, orang nang azan, maka hadirkan olehmu hatimu akan haru-hara seru hari kiamat. Haru-hara seru hari kiamat. Nya hari kiamat tu kaina ada panggilan. Nang memanggil tu berupa lantunan azan, nang azan tu Jibril alaihissalam. Jibril. Yauma yuksyafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Surah Al-Ma'arij lah. Yauma yuksyafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum dzillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Di Quran ada tuh, di surah Al-Ma'arij tuh. Yauma yud'auna ila sujud fala yastati'un. Pada hari kiamat tuh mereka dipanggil, diseru untuk sujud kepada Tuhan. Fala yastati'un, mereka kada sanggup. Kanapa gerang? Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Karena dulu waktu di dunia mereka itu dipanggil untuk sujud, wa hum salimun. Mereka sejahtera. Mereka kadada garing, mereka kadada uzur. Ketika ada panggilan azan di dunia, mereka kada hira-hiran. Mereka kada peduli dengan panggilan. Nang panggilan itu hakikatnya Allah nang memanggil lewat para muadzin. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak ada sembahyang sempurna bagi orang yang dekat masjid kecuali di masjid, ujar Nabi. Lalu datanglah Abdullah ibnu Ummi Maktum kepada baginda Nabi. Abdullah bin Ummi Maktum ini buta. Dia datang kepada baginda Nabi, uzur, handak beuzur. Ulun Rasulullah ai buta. Laisa li qaidun, kadada nang manuntun ulun. Rumah ulun jauh. Sementara di Madinah ini banyak binatang-binatang berbisa. Kaya apa ulun ni, wahai Rasulullah? Bolehlah ulun sembahyang di rumah haja? Ayu haja Nabi asal kaitu. Lalu Abdullah bin Ummi Maktum ini bebulik ai handak kahimungan nih. Ada izin dari Nabi untuk sembahyang di rumah. Beberapa langkah dikiau Nabi pulang. Sini jar Nabi. Bebulik ai ngaran Nabi mangiau. Wahai Abdullah bin Ummi Maktum, jar Nabi, ikam mendangarlah azan? Mendangar banar Rasulullah. Mun nang kaya itu jar Nabi, ikam sembahyang di masjid. Kadada rukhsah bagimu melainkan engkau sembahyang di masjid. Ikam kadada rukhsah. Fasalli. Paajib, bahasa hadisnya, paajib, perkenankan itu. Perkenankan panggilan azan itu dengan mendatangi dan sembahyang di dalam masjid. Bayangkan urang buta tuh. Bilal tuh nyaring suara, bujur kadada mic bahari tuh, tapi nyaring, naik ke gunung, naik ke bukit tuh pulang sidin, naik ke bukit, Allahu Akbar, lalu ai. Punya bila urang tuh kada hira-hiran kena hari kiamat, anu di dunia nih, dengan panggilan azan kada hira-hiran hari kiamat. Wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Mereka dikiau, dipanggil dengan azannya Jibril untuk sujud kepada Allah. Fala yastati'un, kada kawa, kada kawa. Maka siapa nang sujud itu nang salamat. Karena Allah bertajalli di padang mahsyar itu dengan tajalli keagungan dan tajalli kebesaran. Hanya orang-orang nang beriman nang kawa sujud kepada Allah. Nang waktu di dunia memperkenankan panggilan-panggilan Allah. Tapi waktu di dunia kada hira-hiran, jangankan orang kafir, orang munafik, kita orang baiman gin, bila di dunia ini kada hira-hiran dengan panggilan Allah Ta'ala, karena di akhirat kita kada kawa jua, kada kawa. Maka kita akan disiksa dahulu. Seandainya ada iman, walaupun kecil, nah iman itu akan menyelamatkan kita dari keabadian di dalam neraka. Jadi bila handak selamat, segera, bersegera. Mati sidin nah. Apabila engkau dengar orang yang bang, maka hadirkan olehmu hatimu akan haru-hara seru hari kiamat. Dan berkemas engkau dengan zahirmu dan batinmu bagi memperkenankan dan bersegera kepada sembahyang. Karena bahwasanya orang yang bersegera kepada seruan ini, mereka itulah orang yang diseru dengan lemah lembut pada hari kiamat. Maka datangkan olehmu hatimu atas seruan ini. Maka jika engkau dapati akan dia, dia hati, penuh dengan kesukaan, lagi yang berisi dengan gemar kepada bersegera, maka ketahui olehmu bahwa lagi akan datang akan dikau seru dengan kebajikan pada hari kiamat. Kena hari kiamat kena dikiau urang lemah lembut, sini, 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 ikam ke naungan arasnya Allah. Bernaung engkau dalam naungan aras, menikmati kenikmatan-kenikmatan di saat urang lain huru-hara kiamat di padang mahsyar, di saat urang lain kelaparan, kehausan, betilanjang. Dikiau kaina untuk ke naungan aras. Jadi handak tahu keadaan hari kiamat kita ni nyaman kada? Tasiksa kada? Waktu azan, waktu azan, pariksa hati masing-masing. Bila kita ada urang azan, gembira. Karena hari kiamat kita gembira kena. Di saat urang lain pusang, gelisah, sedih. Karena huru-hara kiamat ni kada kawa digembirakan. Matahari parak, hari panas. Kita nih Ramadan nih beberapa hari panas banar, kulir banar keluar rumah nih. Kiamat ribuan kali panasnya pada nintu, kanaungan kadada lain pada kanaungan Allah. Tapi bila mendengar azan gembira, mendengar azan sukacita, mendengar azan semangat, wah, pokoknya hari kiamat gembira jua inya. Ini Allah bekiau di aku nah, sekira aku artinya mahadap sidin, semangat inya. Ini masing-masing diri haja nih merasakan nih waktu azan pusang kah kada kah? Ini banyak nang pusang, ramiannya main HP. Nah, ramiannya be-HP, wah azan pulang ja. Nah, lalu mengulir. Nah, ada kada nang pusang nang urang azan? Raramiannya bakukuntikan. Azan. Ayo. Ujung-ujungnya baisa haja. Ada umpat. Rugi banar. Tarawih kada, napa kada. Pariksa hati haja tuh, pariksa hati. Kitab ni bagus banar nah. Pariksa hati waktu azan. Urang sembahyangannya juuk-juuk, manakah juuk-juuk? Apalagi urang adzan, urang adzan, urang sembahyangan, urang tarawihan, inya main HP haja. Bakukuntikan. Ini kada menyambat kada urang lain jauh, ya lah. Dan keduanya apabila datang kepada tempat bersuci daripada hadas. Misalnya azan kita kebetulan belum baudu. Segera ai, segera kan artinya nih, nah, hati gembira, hati bahagia menyambut panggilan Allah Ta'ala nih. Balakas ai inya anu menuju pauduan. Dan keduanya, nang kedua artinya apabila datang engkau kepada tempat bersuci daripada hadas, maka janganlah lalai engkau. Ini diitihi membaca tuh. Karena salah baca, salah jua, janganlah lali gitu. Janganlah lalai engkau daripada hatimu, jangan dipikirakan waktu baudu itu mikirakan bersihi muha haja, tapi kita lalai lawan hati kita, lalai daripada membersih hati kita. Itu maksud sidin. Jangan dipikirakan anggota zahir haja nang dibasuh. Nah, ini kecerobohan kita, kelalaian kita banyak di sini. Wudu tu semata-mata memberesihi anggota zahir wudu haja. Kita kada ingat memberesihi hati. Padahal hati itulah tempat pandang Allah Ta'ala. Janganlah lalai engkau daripada hatimu. Maka bersungguh-sungguh engkau menyucikan baginya, baginya hati, dengan taubat dan menyesal atas barang yang taksir, barang nang kurang daripada ibadah. Itu maksud pengarang. Jadi bila baudu tu jangan diberesihi anggota zahir haja jar sidin, beresihi hati jua. Beresihi hati. Dengan apa? Dengan banyu taubat, dengan banyu mata penyesalan dari, dengan banyu mata nang timbul daripada penyesalan daripada dosa dan kesalahan. Karena disebut an-nadam, at-taubatu an-nadamu. At-taubatu an-nadamu. Bermula tobat itu adalah an-nadam, penyesalan. Jadi bila kita menggawi dosa, di hati menyesal, di hati menyesal. Nah, itu tobat sudah tuh, tobat. Karena ujar Nabi, at-taubatu an-nadam. Tobat itu penyesalan. Apalagi penyesalan nang di hati itu membuahkan banyu mata keluar. Wah, hibat lagi nih tuh, hibat lagi. Dan ketiganya menutup aurat, maka ketahui olehmu bahwasanya maknanya itu menutup yang keji daripada badanmu, daripada dipandang makhluk. Itu makna menutup aurat. Menutup aurat tu menutupi napa-napa nang kada baik di badan kita dari diitihi urang. Aurat itu kalau mazhab Syafi'i antara pusat dan lutut. Kalau mazhab Hambali, aurat itu sau'atain, dua kemaluan. Nah, jadi kalau ada kita melihat urang selawar handap, di luar kita haja sangka baik haja, mungkin mazhabnya Hambali. Nah. Tapi kalau kita-kita nang ini nyata-nyata mazhab Syafi'i di pesantren, baselawar handap, jangan dilihatakan. Guru-guru, kakawanan, jangan dilihatakan lawar handap. Jangan dia, oh, dia mungkin mazhab Hambali. Manang tahu inya mazhab Hambali. Nah, Bagi nang tuha-tuha nih sudah. Nah, kaya Jamal handap misalnya, tagur, jangan dilihatakan. Kalau mazhab Hambali, selawar handap tu kada membuka aurat masih, karena tatutup dua kemaluan. Besimpak gin, tatutup dua kamaluan. Iyalah. Tapi amun besimpak di pesantren, urang hanyar jurang nih sudah. Jangan diletakan nyata-nyata mazhab Syafi'i. Kalau kita keluar misalnya, keluar, kawa aja sangka baik, sangka baik tuh nah. Jadi intinya menutup aurat tuh menutup nang keji, nang kada bagus dari diitihi urang. Maka bahwasanya zahir badanmu itu tempat bagi pandang makhluk. Ya tu kita tutupi kalo lah. Nang kada baik di badan kita, aurat kita, nah kita tutupi. Han, nang kada baik di badan kita yang merupakan tempat pandang manusia haja kita tutupi, maka bahwasanya, maka betapakah hal kamu dengan aurat batinmu dan keji, keji itu nang kada baik, daripada rahasiamu, hatimu, maka hadirkan ulihmu sekalian kejahatan batinmu itu dengan hatimu, dan tuntut ulihmu dengan dia menutupi dia. Tuntut ulihmu dengan menutupi dia, maka bahwasanya tiada ada yang menutup akan dia, melainkan menyesal daripada segala kesalahan dan malu dan takut kepada Allah Ta'ala. Nah, nitu. Jadi ujar musannif, aurat nang merupakan anggota zahir di badan haja kita tutupi, supan kita kelihatan urang. Supan, apalagi hati jar sidin. Hati, hati nang kotor, hati nang keji, hati nang penuh dengan dengki, hati nang penuh dengan hiri, hati nang penuh dengan ujub, sombong, cinta dunia, macam-macam. Ayu pang tutupi jar sidin, tutupi, karena itu tempat pandangan Allah. Manutupinya lawan nang apa? Manutupinya lawan nang apa? Tiada ada yang menutupi akan dia, melainkan pertama, menyesal daripada segala kesalahan. Sesalin itu. Sesal itu ya tobat, tobat. Maka orang nang tobat itu at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang nang tobat daripada dosa seperti orang nang kadada sin dosaan. Nah, tatutupi sudah tu. Orang nang tobat menyesal daripada dosa seperti orang nang kadada menggawi dosa. Satu, menutup. Dan malu, kita malu lawan Allah Ta'ala. Supan lawan Allah Ta'ala. Urang-urang kita ni, liwar pang kita ni. Maksiat kita kada malu lawan Tuhan. Urang wali itu, urang wali, ketika mereka sembahyang haja, mereka malu, takutan lawan Tuhan. Takutan, malu, supan banar lawan Tuhan nih. Waktu baibadat nih, banyak kaya supan, kanapa? Kada baadab lawan Tuhan. Banyak kakurangan dalam ibadat, tambah supan lagi. Hanyar pulang, imbah sudah saurang ni nyata-nyata ditulungi sidin. Ditulungi kalu kita nih kawa baibadat nih, mancari upah. Di mana supannya kita nih? Han? Aku misalnya membantu ikam, Jamal ai. Ikam kutulungi. Tahu-tahu ujar ikam, mana upah ulun karena pian menulungi ulun? Ayo, ya apa? Hah? Misalnya ikam ulangan, kutulungi, kujawabakan soal ikam. Sudah tuntung, ujar ikam, Jamal ai, mana upahnya pian menulungi ulun pang? Nah, kaya itulah. Hah? Nah, cari imal, iyalah. Nah, tahu disupan tu ngarannya. Ni, sama kita nih taat nih nah. Tuhan menulungi kita, kawa sembahyang, kawa baca Quran. Tahu-tahu kita cari pahala lawan Allah. Kita mengharap pahala dari Allah, di mana sifat malu kita? Hah? Dan takut kepada Allah Ta'ala. Takutan. Takutan karena ibadah kita jauh dari sempurna. Takutan karena ibadah kita banyak nang kada beres. Takutan karena ibadah kita nang ini banyak nang kadada adabnya. Jadi timbulakan tarus nang ini nah, menyesal, malu, takut. Nah, itu nang manutupi daripada aurat-aurat batin. Aurat-aurat batin. Dan keempatnya menghadap kiblat, yaitu memalingkan zahir mukamu daripada sekalian jihat kepada jihat Baitullah. Maka ketika itu hendaklah muka hatimu dan muka badanmu berhadap kepada Allah Ta'ala. Jadi zahir kita mahadap Baitullah, batin kita mahadap Allah. Dalam sembahyang nih. Dan ketahui olehmu pula seperti bahwasanya tiada terhadap mukamu kepada jihat Baitullah, melainkan dengan berpaling daripada sekalian jihat. Kita nih, Kak, nih dada kita nih kada akan bisa mahadap Baitullah kecuali samuaan jihat kita tinggalakan. Baitullah hadapnya di situ. Contohnya, aku kada akan bisa mahadapkan dadaku ke Baitullah bila aku kada maninggalakan jihat nang lain, jihat kanan, jihat kiri, jihat belakang. Ya Allah. Baitullah hadapnya ke barat. Kada akan bisa aku menuju Baitullah kecuali aku meninggalkan jihat utara, jihat selatan, dan jihat timur. Itu nang zahirnya tuh. Nah, kaya itu jua, sebagaimana kita kada kawa menghadapkan zahir kita, dada kita ke Baitullah, melainkan dengan berpaling daripada sekalian jihat, demikian jua tiada terhadap hatimu kepada Allah, melainkan dengan berpaling daripada barang yang lainnya. Kaya apa handak kita ingat lawan Allah, amun kita masih mikirakan pahumaan, mikirakan panurihan, mikirakan dagangan? Nah, itu. Dan kelimanya berdiri, maka yaitu merupakan dengan zat diri kita antara hadapan Allah Ta'ala. Nggih, setuju. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna al-uluma al-ladunniyah wal fuhuma ats-tsaqibah wal istiqamah wa ikhlasan niyah wa ikhlasan niyah wa ikhlasan niyah wa husnal khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.